Mes bien-aimés, avant que nos cœurs ne s'élèvent en prière, prenons un instant sacré pour nous abreuver à la source de la parole de Dieu. Car il est écrit dans le psaume 150, verset 6, « Que tout ce qui respire loue l'Éternel. » Louez l'Éternel. Assez. Oui, arrêtons-nous un instant et laissons nos cœurs déborder de gratitude. Peu importe les épreuves, que nous avons traversé les sentiers rocailleux que nos pieds ont foulés par ta grâce, nous sommes encore ici, Seigneur. Et cela seul est un cantique de louange qui s'élève de nos âmes. Chaque souffle que nous prenons est un témoignage vivant de ta grâce infinie qui nous soutient chaque battement de notre cœur est un rappel de ta miséricorde qui ne faiblit jamais. Chacun de nous, en vérité, porte en lui une histoire, un témoignage vibrant de ta bonté, ô Dieu. Nous avons tous traversé des vallées d'ombre, enduré des saisons de douleur, affronté des épreuves qui ont mis notre foi à l'épreuve. Certains ont connu la perte profonde, d'autres ont lutté contre la maladie, la solitude, le rejet ou les difficultés financières. Mais à travers tout cela, il y a eu ce moment indéniable où tu t'es manifesté, Seigneur. Un instant où malgré la tempête, malgré l'impossibilité apparente, ta présence s'est faite connaître un phare dans notre nuit. Un moment où nous avons su avec une certitude absolue, c'était toi, Seigneur. Ad. Alors je t'en prie, ne retenons pas notre louange. Je loue Dieu, car en regardant en arrière d'où j'ai commencé et où je suis aujourd'hui, je vois ta main dans chaque pas. Les portes que tu as ouvertes et que je n'aurais jamais pu ouvrir par moi-même. La protection que tu m'as accordée lorsque je ne savais même pas que j'étais en danger, la grâce que tu as déversée lorsque je la méritais le moins. Je sais sans l'ombre d'un doute que c'est uniquement par ta miséricorde que je me tiens ici aujourd'hui. Je te loue, ô Dieu, car il y eut ceux qui doutaient de moi, ceux qui parlaient négativement, ceux qui m'ont rejeté ou abandonné. Mais dans le silence de leur absence, j'ai entendu la voix de mon Sauveur parlant plus fort que jamais. Tu as murmuré tes promesses sur moi, me rappelant que je ne suis jamais seul, que tes plans pour moi sont plus grands que tout ce que l'homme pourrait m'ôter. Et grâce à toi, je suis plus fort aujourd'hui. Oui, je suis devenu plus fort non par ma propre force, mais parce que j'ai appris que je ne pouvais m'appuyer que sur toi, Seigneur. J'ai réalisé que les paroles blessantes des hommes ne sont rien comparées aux paroles vivifiantes et puissantes de Jésus-Christ. Je suis une créature merveilleuse, je suis la tête et non la queue. Je suis béni et hautement favorisé. Ce sont ces vérités qui m'ont porté ces promesses, qui m'ont soutenu. Je te loue, mon Dieu, car il y eut une saison où j'ai lutté financièrement, où je ne savais pas comment j'allais m'en sortir. Je m'inquiétais de savoir comment je pourvoirais à mes besoins, mais d'une manière ou d'une autre, j'ai survécu. D'une manière ou d'une autre, j'ai toujours eu assez. Même quand je n'avais rien, je n'ai jamais manqué de ce dont j'avais vraiment besoin. Maintenant, en regardant en arrière, je réalise que c'était toi. Tu étais mon pourvoyeur, mon soutien, celui qui a ouvert un chemin là où il n'y en avait pas. Je te loue, ô Père, car il y eut une saison où je me sentais perdu, où mon chemin était incertain. Je ne savais pas de quel côté me tourner. J'ai crié pour obtenir une direction, une clarté, un but. Et tu as répondu. Tu m'as conduit pas à pas. Je n'ai pas toujours compris tes voies, mais j'ai appris à faire confiance. Et maintenant, me tenant de l'autre côté de cette saison, je vois que chaque détour était divin. Chaque délai avait un but, chaque non me conduisait à un oui meilleur. Alors je te louerai non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es. Tu es fidèle. Tu es bon. Tu es mon refuge dans la tempête, ma paix dans le chaos. Chacun de nous a quelque chose pour lequel être reconnaissant, une raison d'élever nos voix en louange au Seigneur. Alors aujourd'hui, que ta louange s'élève
que nos cœurs soient remplis de gratitude, que nos âmes magnifient le Seigneur, car lui seul est digne. Maintenant, prenons un moment pour prier ensemble. Seigneur Jésus, je te donne toute la louange. Toute la gloire et l'honneur t'appartiennent à toi seul. Nul ne se compare à toi, Seigneur. Personne d'autre ne pourrait m'aimer comme tu le fais, me soutenir comme tu le fais, ou combattre pour moi comme tu le fais. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Celui qui était, qui est et qui vient. Tu es mon rocher, mon bouclier, ma haute tour. Quand les gens me manquent, tu es constant. Quand je suis lasse, tu me donnes la force. Quand je me sens perdu, tu me guides. Et parce que tu es qui tu es, je te louerai de chaque souffle de mon corps. Je te loue parce que les attaques de l'ennemi n'ont aucun pouvoir sur moi. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Les traits enflammés de l'ennemi ne m'ébranleront pas, car toi, Seigneur, tu es mon défenseur. Tu m'entoures de faveur comme d'un bouclier. Je te loue, Seigneur, car avec toi, à mes côtés, je sais qu'aucune bataille ne pourra jamais me vaincre. Les tempêtes peuvent se lever, les vents peuvent souffler, mais je suis ancré en toi. Je suis en sécurité dans tes bras. Je peux traverser le feu, mais je ne serai pas brûlé. Je peux passer par les eaux profondes, mais je ne serai pas submergé, car tu es avec moi. Tu me soutiens de ta droite victorieuse, et grâce à toi je me tiendrai victorieux. Père, je sais que mes victoires dans la vie ne sont pas dues à ma propre force, à mes talents ou à mes capacités. C'est ta grâce et ta miséricorde qui me soutiennent. La joie que j'ai, la paix que je porte et la foi qui me fait avancer, tout cela vient de ma relation avec toi. Le monde ne m'a pas donné cette paix et le monde ne peut pas me l'ôter. L'ennemi a essayé de voler ma joie, mais ta joie est ma force. L'ennemi a essayé d'ébranler ma foi, mais tu es le fondement sur lequel je me tiens. Et pour cela je te loue. Pardonne-moi, Seigneur, si j'ai permis à des choses dans ma vie de m'éloigner de toi. Si je me suis accroché à des choses qui affaiblissent ma foi. Brise ces chaînes, Seigneur. Libère-moi de tout ce qui essaie de faire taire ma louange. Enlève tout fardeau qui m'accable et m'empêche de lever les mains en signe de soumission à toi. Si j'ai fait une idole de mes propres désirs, de mes propres plans ou de ma propre volonté, je dépose tout cela devant toi maintenant. Rien dans ce monde ne vaut plus que d'être proche de toi. Enlève tout ce qui rivalise pour mon cœur. Enlève tout ce qui me distrait de t'adorer en esprit et en vérité. Je me rends tout entier à toi, Jésus. J'abandonne mes voies, mes plans, mon contrôle, car je sais que tes voies sont plus élevées, tes plans sont plus grands, et ton amour pour moi est plus profond que je ne peux le comprendre. Tu vois ce que je ne peux pas voir. Tu sais ce que je ne sais pas. Et donc je te fais confiance même quand je ne comprends pas. Je te fais confiance même quand la route devant moi est incertaine. Je te fais confiance. Tu es mon bon berger et je suivrai là où tu me conduis. Je te loue, Roi Jésus, car je n'ai pas à compter sur ma propre force. J'ai un Dieu qui s'est montré fidèle maintes et maintes fois. Quand j'étais faible, tu m'as rendu fort. Quand j'étais brisé, tu m'as restauré. Quand je n'avais plus rien, tu m'as comblé à nouveau. Tu ne m'as jamais manqué et tu ne me manqueras jamais. Tu es mon pourvoyeur, mon soutien, mon guérisseur, mon libérateur. Il n'y a personne comme toi, Père. Aussi longtemps que j'aurai un souffle dans mon corps, je te louerai. Aussi longtemps que je serai en vie, j'élèverai ma voix en adoration quoi qu'il arrive. Que ce soit des épreuves, des difficultés ou des saisons d'incertitude, je te louerai car tu es digne. Tu es digne sur le sommet de la montagne et tu es digne dans la vallée. Tu es digne dans les saisons de joie et dans les saisons de chagrin.
Tu es digne quand je comprends, et tu es digne quand je ne comprends pas. Mon adoration ne dépend pas de mes circonstances, elle est ancrée en qui tu es. Ta parole dit en Jean 4, verset 24, « Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. » Enseigne-moi à t'adorer de tout mon cœur, Seigneur. Enseigne-moi à être un véritable adorateur, celui qui t'adore non seulement des lèvres, mais de toute sa vie. Que mes actions te glorifient. Que mes paroles reflètent ton amour. Que ma vie soit un témoignage de ta bonté. Que mon cœur soit un lieu d'adoration, un lieu où tu es toujours le bienvenu, toujours exalté, toujours adoré. Seigneur, tu es mon Dieu, et je t'exalterai. Je chanterai ta bonté. Je proclamerai ta fidélité, car dans un amour parfait, tu as fait des choses merveilleuses pour moi. Tu n'as pas eu à me choisir, mais tu l'as fait. Tu n'as pas eu à me secourir, mais tu l'as fait. Tu n'as pas eu à m'aimer, mais tu le fais encore et encore, sans condition, sans limite, sans hésitation. Et ainsi je t'aimerai, je te servirai, et je t'adorerai tous les jours de ma vie. Je te loue, parce que tu m'as créé dans l'amour. Je suis une créature si merveilleuse. Tu m'as appelé ton enfant. Tu m'as pardonné, racheté et soutenu à travers chaque saison. Même dans mes échecs, tu ne t'es jamais détourné de moi. Même dans mes doutes, tu es resté patient avec moi. Même quand j'ai chuté, tu m'as relevé. Ta miséricorde est nouvelle chaque matin, et ta grâce ne s'épuise jamais. Grand es-tu, Seigneur, et très digne de louange. Ta grandeur dépasse l'entendement humain. Je te louerai en tout temps. Je t'honorerai de chaque souffle de mon corps. Mon adoration n'est pas seulement pour aujourd'hui, elle est pour l'éternité. Pour tous les jours de ma vie, en chaque saison, en chaque circonstance, mon âme bénira ton saint nom. Seigneur, je continuerai à te louer, non pas à cause de ce que tu peux faire pour moi, mais parce que toi seul es digne. Toi seul mérites mon adoration. Si je n'avais rien d'autre dans ce monde tant que je t'ai, j'ai tout ce dont j'ai besoin pour toujours et à jamais. J'exalterai ton saint nom. Au nom puissant de Jésus-Christ, je prie. Amen. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous toujours.